Biye, hayırlı olsun yañı taqvim. Mına kelecek senege Evim Qırım leyhasından. Çoq sağ ol, Arzı. Yañı taqvim. Ne bar içinde mına bu sene, resimlerde ne körmege Bu sene men, elbette, Qırımnıñ güzelligini köstermege tırışam. Taqvim içinde men bu yıl Yalıboyda saqlanğan evçiklerni kösterem. Mına, meselâ, Gurzuf. Gurzufta güzel bir soqaq bar, eski evçiklernen, kim körmegen, elbet, körmege pek tavsiye etem. Bundan da ğayrı, Qırımda saqlanğan eski camilerni köstermege tırıştım. Olardan biri Eski Qırımda Özbek camisi. Evim Qırım leyhası birinciden Qırımda saqlanğan qırımtatar evçiklerge bağışlanğan. Men bu evlerniñ körünişini fotoresimlerde saqlamağa tırışam. Bu niyetnen adamlar bu evler nasıl ola, nerde yerleşe, fotoresimler taqvim içinde bastıram. Menim arzum bar ki, belki bir adamlar tapılır ve bu evlerni saqlamağa yardım eter. Kelecek nesillerge bizden bir hatıra olsun, çünki on, on beş yıl içinde, men belesem, 20 evlerden birisi qalsa, daa yahşı olur.